akuluakulu tikaona chithunzi chimene chikuyenda pa skeni pathupo cha wapolisi amenetu dzina lake ndi Daliso Kalande. Wapolisi ameneyitu panopande kuti ni malemu. Uthenga wachisoni umene utipeza ndi umenewo akunena kuti imfa yake yabwera chifukwa cha ngozi. Enatu nkumaza khano ni mafunso kuti ngozi imeneyo anakwera galimoto inaombana ndi galimoto ina yake kapena anaombedwa ndi galimoto, chinachitika ndi chani? Haitu makosana uthenga ndonena kuti wapolisi ameneyi amagwira ntchito pa Mchinji Police Station. Ndeno chimene chinachitika ndi chonena kuti dzulo pa 16 January 2026 anachokerano ku ofesi chigawo cha kumadzulo waweruka kuti akupitano ku nyumba kuti akapumule. Nde anapeza zoti wakwera nawo galimoto ya ku ofesi kwawo imenetu ndi amtundu wa Cruiser. Nde ali pa ulendo omapita ku nyumba anapeza zoti anafika pamalo pena pake kwa amene timakhala ku Mchinji tikhopa kuti malo amene tikupadziwa kwa amene soti naendako ndi kuchita chidwi tithoka zoti pamalo pamenepo tikupadziwa bwinobwino ifa pamazika ndi dzina loti Chifinduwa Complex ndi within pa Mchinji pomwepa pa bomapo. Nde anapeza zoti wapolisi amene anazadumpha galimoto ndate ndikufika poziti wagwerano pansi patala. Nde madziwa kuti tala amakhala ngati mwala, nde impact yakugwa kumeneko inapangisa zoti avulale kwambiri. Mixiso kuti galimoto imathamanga kwambiri, nde kuti no impact yakuvulala kwake sinali yamasewera, komano zikumveka kuti driver amene amayendesa galimoto ameneyo sanazindikire zonena kuti wapolisi nzakeyo afuna kusika. Komano potengera ndi amene amayankhulira polisi ku chigawo chimenechi amene watundi a Foster Benjamin amazafotokoza kunena zoti ngoziyo inachitikira mu msewu wa Tala umene umaziwa kuti M12 paja msewu umene ndikuti ndi umene umachoka ku Mchinji border ukafika ndikuti ku Lilongwe. Ndenotu posatira ngozi imeneyi anapeza zoti amutengera ku chipatala cha Mchinji pa boma pamenepo. Kumeneko anayamba kulandira thandizo la chipatala, komano ali mkati molandira thandizo la chipatala mwachisoni ndi kupeza zoti watisiya wapolisi ameneyo. Of course akunena zona kuti zaka zake ndi 26 watisiyatu ali wang'ono kwambiri potengera ndi zaka zimenezi, komanso asanapite patali ndi kariya yake. Ndekuti kumuzi kwawo ndi kunsanje zinthu zosayenda sizinakhale bwino, moyo kumapita in that way. Tingoti mzimu wa Daliso Kalande uwuse mumtendere. Makosana chimene timafuna kuyankhulapo ndichi, mukumbukira mbuyomo kuti incident ngati imene inazachitikaponso kuchira dzulo pameneno Sergeant Martha Phiri anazatisiya mu chaka cha 2025 mwezi wa Oktoba menemo. Chimene chinazachitika nchonena kuti akuti analuza balance chifukwa cha amene anakwerera kumbuyo kwa Cruiser anapeza kuti wagwa pasi mutala munsewu wa M10 ku Chirazulu laundi Chirazulu boma, pamene amadzapeza kuti amutengera ku chipatala cha Chirazulu kumeneko analengeza kuti watisiya. So nkhani ndionena kuti mmene amakwerera mu galimoto apolisi nthawi zambiri amalekerera kwambiri. Mmene amakwerera aweza zoti pena mwina angoyima kumbuyo kwa Cruiser kuja chani galimoto yonoti ili pa speed kwambiri, ina ni event kuti china chake chachitika ndoti ma chances oti atha kugwa ndi kuvulala kapena kuluza moyo amakhala ochuluka kwambiri. So ngati apolisi akuyenera zithu kuti azisatiratu malamulo apansewu mmene amene akukhalira. Timamvesesa kuti ntchito yawo nthawi zina imazafuna agency, komano zimafunikanso kumakhala ndi proper judgment. Zikatero zitha kuthandizira kuti zinthu ngati zimezi zitha kupewedwa ndithu. Tikupira kuti polisiko kuma trainings anu amakhala zoti akupozisani china chonse ma safety ndi zina zotero. So zimenezi zimafuna kumazipanga exercise ndithu pa nthawi imene tikugwira ntchito. Ngakhale kuti nthawi zina kumazafunikira zinthu za agency makamaka pamene mukagwira ntchito kaya ofuna kulimbana ndi ma criminals, kumabe safety kumayika pasogolo kwambiri. Famoyo ukapita ndi kuti wapita. Nthawi zina osamachita zinthu zotamika kuti anthu akuoneni, zosatira zake zimazakhala zosakhala bwino. Pepani sizinayende pamenepa akubanja tula malemu a Daliso Kalande pamenepa ndi kuti no amenewa asiya ndithu gapo ina yake imene ndi zovuta kuipanga filo potengera kuti mwina anali ndi ma responsibilities ena ake
Kumeneko kufamireko tingopempha kuti Ambuye akutonthozeni mu nyengo yowawa ngati imeneyi. Nkuthekatu omwe ndi ndemanga pa nkhani imeneyi ngati ndemanga imeneyo ilipo muthofuloza comment section koma molemekezanso maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imeneyi komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutifikira mosavuta.